saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30 wa thanthatũ wa matukũ 6 mwei wa 7 mwakanĩ wa 2024. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Aa nĩ amwe ma maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye, ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Irene Kasalu kwendekethya ilovya ila inongelawa ayũmbe itũmĩwe kũĩva alimũ ma JSS. Ene nthĩ Mombasa kwasya vai na vata wa ayũmbe kwongelwa mũsaala ene nthĩ maithĩna. Atongoi kĩvathũkany'o sub-kauntinĩ ya Yatta kũmbana kũneenanĩsya maũndũ ma ũsesei kĩsionĩ. Na silikalĩ kũkũlw'a ĩkwatane na aĩmi Masakũ kũmamanyĩsya masomo makonetye ũĩmi. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na ũla ũkwĩthĩwa akĩtũtetheesya nthĩnĩ wa kũtwony'a vilingi kwa nzĩa ya meko etawa Sharon Ndinda. Na twĩambĩlĩlya, ndongoi ya aka kaũndĩnĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, enda ilovya ila inongeletwe athũkũmi ma silikalĩ nĩ SRC mevo ayũmbe itũmĩke kũĩva alimũ ma JSS ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya mũuo malelũnĩ vaa nthĩ ya Kenya, nĩ kana kũsukumĩa kũandĩkwa nĩ nzama ya TSC ta alimũ ma kũtũa kana permanent. Kasalu nĩwaweta kana ethĩwa ilovya isu iitonya kwĩana, alimũ asu nũkũkwata mbau kũolwa kwa mĩsaala ya ayũmbe nĩ kana kũtangĩĩa kĩsomo kya amanyĩw'a ma JSS na ala waweta ta maendeeye na kwasya vanene kavindanĩ kala alimũ moo me malelũnĩ maitwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsye livoti. Endelea kuomboleza. Asante. Mũyũmbe wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Irene Kasalu, aineenea kyathĩnĩ kya mathiko wodinĩ ya Nũũ Mwingi ya Katĩ, kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩwaweta kana ilovya ila inavanĩĩtwe kũĩva athũkũmi ma silikalĩ iitũmĩke kũĩva alimũ ma JSS na ala methĩĩtwe kavinda kaingĩ me malelũnĩ metwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo, mayenda nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC ĩmaandĩke ta alimũ ma kũtũa. Hiyo pesa wanasema wanataka kuongeza wabunge. Hiyo pesa ikusanywe yote, ipelekwe iajiri the junior secondary school teachers. Kasalu nĩwaweta kana ethĩwa ilovya ila inatũmĩkaa kũĩva athũkũmi asu ma silikalĩ iana nũkũkwata mbau kũolwa kwa mĩsaala ya ayũmbe no kana ĩtetheesye alimũ kũandĩkwa, no kana kũkomboa kĩsomo kya amanyĩw'a ma JSS na ala waweta ta maĩtye vanene kumana na mĩatĩanĩo ĩla alimũ methĩĩtwe malelũnĩ. Hata ikiwezekana mshahara yetu ikatwe. Juu sioni vile mbunge kama mimi niko na nguvu, watoto wangu wanaweza soma, lakini watoto wetu hawezi soma vizuri juu walimu hawajalipwa. Kwa hivyo pesa iende wapi? Iende kule. Na ũsu nĩw'o wasya wa Kasalu. Na ũu Yeova nĩwaweta kana mo ta ayũmbe nĩmakwendeea kũthũkũma na wasya wa mwene nthĩ na kũĩkĩĩthya mavata ma ene nthĩ nĩmo mavikwa mbungenĩ nene, ĩndĩ ti wendi woo kana wendi wa mũtongoi w'onthe, vala waweta kana o na kwĩthĩa mbunge nene ĩkwetwe mũno nĩ ngalĩko ya silikalĩ, mo nĩmeyũmbanĩtye kũũngama na mwene nthĩ na kũĩkĩĩthya wasya wake nĩwe weew'ĩka mbungenĩ. Gen Z nĩngũmĩtũngĩa mũvea, na ngũtũngĩa CNN mũvea. Nũndũ ithyĩ tũnavotie no to finance bill, twasya no. Lakini watu wa UDA wote wakasema yes. Na baadaye, juu Gen Z wamedemonstrate, wakaangalia, wakaona yenyewe ni ukweli hii financial bill ni mbaya. Wakasema irudishwe bunge. Na ikirudi tena bunge, juu wanangojea tumalize recess, tutaenda kusema no. Vitu zingine kama hizi walikuwa wanasema housing lazima zifanye nini? Itolewe. Ũu nenda kwasya kana ithyĩ ta ambunge menyu ala mũsakũĩte, mũtũngĩe mũvea ma Kitui no ene manavotie yes. No mwĩsĩ ma Kitui tũnangamie na wasya ũmwe na twasya no. Na ithyĩ tũendeea kwasya ũu, mbika mwananchi na mũndũ wa Kenya wĩse kwĩthĩwa nĩwasumbũkwa ũndũ vaĩlĩte. Tweteelete 2077 ĩvike Ruto enũke. Na ve ũndũ wananga mũno tũkasya enũka oyu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ĩtina wa nzama ya mĩsaala SRC kũvetanga mũvango wa kwongelangwa kwa mĩsaala kwĩ ndongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, yu amwe ma ene nthĩ kaũndĩnĩ ya Mombasa nĩmakathĩĩa vanene ĩtambya yĩĩ mayendekethya ndongoi ii kũtilwa mĩsaala na ilovia isu kũtũmĩka kusũĩsya yanya ya ũnyivu wa alimũ ma JSS na mĩsaala yoo, o vamwe na kũmina mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla sekta ya ũiiti. Ene nthĩ aa nĩmaweta kana vai na vata wa ndongoi kũkwata ilovia mbingĩ kavindanĩ kala mwene nthĩ ũendee na kũũmĩa, vala ĩngĩ makũlya President William Ruto kwĩthukĩĩsya mavata ma amũika Gen Z nĩ kana kũsiĩĩa maandamano ma kĩla ĩvinda na wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ. Angelina Musee nũkũtũelesya. Amwe ma ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmakathĩĩa vanene ĩtambya ya nzama ya mĩsaala SRC kũvetanga walany'o wa kũmongela atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza mĩsaala. Maiweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ndongoi kwongelwa mĩsaala kavindanĩ kala mwene nthĩ aendee na kũũmĩa nĩ ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa ĩ ĩũlũ mũno. Kwongelwa kwa mĩsaala kwa ambunge kũla kũnendekethetwe nĩ SRC na maamba kũũngamya walany'o ũsu, lakini tũimanya kana nũnaũngamiw'e kana ũnaendie chini chini, nĩkwĩtha mawongelwa tũtesĩ, lakini wendekethyo ũsu ndikũũnga kw'oko nũndũ wa kwĩtha ambunge mayaĩlĩte ongelwa mũsaala, na ũyĩthĩa matakĩtalĩ na alimũ maikwongelwa mũsaala. Waisya kwa mũfano, alimũ ma JSS maĩvawa 17,000, nayo allowance ya credit ya mũmbunge nĩ 25,000. Yu kwĩsa kwĩthĩa kana ambunge nĩmekũtũũmĩsya ithyĩ ene nthĩ vandũ va kwĩthĩa nĩmo mekũkĩlya nthĩ. Yu ene nthĩ aa nĩmaenda mĩsaala ya ndongoi ii kũolangwa, na amwe ma mautĩĩo kũvetangwa na ilovia ii kũtũmĩka kũmaetee ene nthĩ maendeeo vamwe na kũandĩka alimũ ma junior secondary na kũmongela mĩsaala na kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla athũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti nĩ kana kũmina maandamano ma kĩla ĩvinda. Andũ ĩw'a maĩviwe naĩ, andũ mena mĩsaala mĩnene. Mũmbunge weka aĩlĩte ũkua mũsaala wa andũ ma location nima. Ũyĩthĩa andũ methĩna ta ngitĩ. Asyoka akue mbesa sya syana sya kĩsomo, sya primary, primary ta piviti, e weka. Secondary, akue ta sya location, piviti, e weka. Mbesa isu syonthe itilangwe. Na mũyũmbe akaelya kũĩvwa silingi 200,000 ya piviti. Kwa mwaka nĩsoma budget ya 9 trillion, 900 billion. Lakini ngao ya trillion, ĩsu na nsala nene. Kenya ndyaĩlĩte kwĩtha tivika kĩwango kyu nĩ ũndũ wa mbesa mbingĩ katika 100%, 90% yendaa mĩsalanĩ ya andũ, titiala 10%. Ĩsu nĩtonya kwaka nthĩ ĩno, economy ya nthĩ ĩno nĩyĩili. Mĩsala ĩsu ndĩolwe, yamina kũolwa, economy ya Kenya nĩkwĩanĩa. O na wĩ vo nĩmakathĩa vanene ĩtambya ya President William Ruto kũweta kana nũkũvikĩĩa kũolanga amwe ma athũkũmi mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o vala yu ene nthĩ maendekethya ndongoi imwe, na mũno mũno ila mbolote kumw'a mwanyanĩ ũsu, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe na ĩla ĩkũvikĩĩa kwona kana ilovia sya kũtwaĩĩsya maendeeo isionĩ kĩvathũkany'o nĩsyakwatĩkana, vandũ va kũtũmĩa ilovia mbingĩ kũnyuva ndongoi mbingĩ mĩvĩanĩ ya kĩselikalĩ. Na alimũ aa ma junior secondary mayĩandĩkwa permanent, mayĩvwa mũsaala ũla waĩlĩte, na ndakĩtalĩ yĩvwa mũsaala ũla waĩlĩte, teka ũtinda tĩsembanĩtye kũũ lelũnĩ, na lelũnĩ, na lelũnĩ. Na mũika, wĩmanthĩwa wĩa wa ivalũa, weka ũtinda ũthĩnĩtye nthĩ. Ũmanthĩwe wĩa wa vijana, kazi mtaani, ũtũngwe lelũnĩ. Syana isu siende itũlĩsye akili, na nthĩ yĩendee. Ambunge nĩmaĩlĩte kũolwa mũsaala, na ti ambunge onthe. Ambunge, women rep, maseneta, mũsumbĩ, mũnini ya mũsumbĩ, andũ asu onthe nĩmaĩlĩte kũolwa mĩsaala. Na andũ amwe mbele kwa silikalĩnĩ, ta andũ ala nominated, mayĩthaa na wĩa wa kwĩka. MP etha evo, nĩwaĩlĩte kwĩthĩa aithũkũma wĩa wake. Wĩthĩa ve MP nominated, wĩthĩa ve senator nominated, wĩthĩa ve women rep nominated, wĩa kũthũkũmawa na andũ elĩ, waĩlĩte ũthũkũmwa nĩ mũndũ ũmwe, na nĩ kenda tũole mbesa ila itũmĩkaa kũthi mĩsaalanĩ, kenda isyoke maendeeonĩ ta sukulunĩ, sivitalĩnĩ, na mĩsaalanĩ ĩla ĩngĩ. Kavindanĩ kau, amũika nĩmaendee na kũthingĩlĩĩlya President William Ruto kwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ na mavata ala amũika makũvikĩĩa kumya nĩ kana kũsiĩĩa maandamano ma kĩla ĩvinda na ala methĩĩtwe mayĩete wasyo mũnene vaa nthĩ ya Kenya. Nyie ta mwana youth, nĩenda ũtavya mũsumbĩ witũ kana maũndũ endekethyo ala tũkwendekethya ta ana youth, etha makwĩsa kwĩanĩw'a, nĩtũũsyoka ĩngĩ lelũnĩ, nĩ kenda aki yitũ ĩkwatĩkane ta nthĩ, nĩ kenda tũkomboe nthĩ ĩno kuma maũndũnĩ ala maendeete, tũkwona maendeete kũtũnga nthĩ yitũ na ĩtina. Kwondũ wa ũu, nĩwaĩlĩte ũtwĩthukĩĩsya nĩ kenda wĩthĩe nĩwasisya maũndũ ala tũkwendekethya nĩ kenda marekebishwe. Ta amwe ta asu ma mawĩa, ma kũolwa kwa mĩsaala na kũtheew'a kwa syĩndũ, nũndũ syĩndũ mbingĩ syĩ ĩũlũ mũno. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nzama ya ũseseei mũamba na ndongoi sya kĩũteti sub-kauntinĩ ya Yatta kwĩ ũmũnthĩ nĩsyeetĩkĩlana kũthũkũma kwa vamwe na kũĩkĩĩthya mũuo isionĩ sya Yatta, vala ĩngĩ meetĩkĩlana kũleana na maandamano ala methĩĩtwe maitwaĩĩw'a sokonĩ wa Matuu, kwa kwĩthĩwa maandamano asu methĩĩtwe mailikĩĩlwa nĩ nzangili na kũng'ea ene nthĩ. Ũũ nĩ ĩtina wa ũmbano ũla watongoew'e isionĩ sya Kĩthimanĩ nĩ mũnini wa County Commissioner wa Yatta, Lilian Njagi, mũmbunge wa kĩsio kĩu Robert Ngui Basil, MCA wa ward ya Matuu Judas Mbili Ndawa, katĩ wa atongoi angĩ. Nĩ livoti yake Ben Mũsaũ. Ndongoi ithi ineenaa na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya ũmbano. Syĩweta nĩsyeetĩkĩlana kũthũkũma kwa vamwe nzikaĩonĩ sya kũtũngĩĩa mũuo isionĩ sya Yatta, ĩtina wa ĩvyũvĩ yĩla yĩnookanisye na maandamano ala meũwetwa ta manalikĩlĩilwe nĩ nzangili ila inaĩ na mũvango wa kũng'ea na kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Na tũikwenda maandamano, nũndũ maandamano ala mevo ti ma mũuo. Nĩtwonie ing'endilĩ iilikĩĩla maandamano, na malikĩĩla maandamano, andũ ala me na viasala syoo, syĩndũ iyanangwa, o na angĩ twĩthĩa maikoma na mũuo. Kwoou ta ndongoi ila twanengiwe mwanya wa tũthũkũme andũ ma Yatta, twĩasya kĩla twenda nĩ mũuo. Nĩtwĩsĩ katiba nĩyĩtĩkĩlĩtye maandamano ma mũuo, lakini ũw'o ũla wĩvo nĩ kana ve andũ meosa kamwanya kau makalikĩĩla, ũkethĩa maandamano ti ma mũuo, nĩ maandamano ma kwananga malĩ ya mwene nthĩ. Na ĩvo twaasya ta security team, twakomana ithyonthe, twaasya tũikwenda andũ mekwanangĩwa malĩ yoo, na twaasya ta yaĩ vatonyekana maandamano ala twĩthĩĩtwe tũyona ta andũ ma Yatta twĩasya kwa oyu, twekanei na maandamano na tũyĩendeea na wĩa, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwatwaĩĩsya Yatta mbee na twĩthĩe nĩtwaete mũuo. Kwoou, na nĩtwonie andũ meũkonganĩthya ala angĩ, na ta twĩ atongoi twĩasya ngewa ya incitements tũikwenda, na ta twĩ ndongoi tũsakũĩtwe tũthũkũme andũ onthe. Kwoou, tafadhali, andũ maekane na rumors, let's work as a team so that we move Yatta forward. Aya meweta ta meetĩkĩlana kũũngamya maandamano kĩsionĩ kĩĩ na kũkũlya ene ianda kĩvathũkany'o kũkwatĩanĩa namo nĩ kana kũmantha ũsũngĩo wa kũendeea na mbee vate kũlikya ũteti. Nĩendaa ndasye kana tũmbene na security team ĩla ĩtongoew'e nĩ Deputy County Commissioner, nĩteew'ana kwa kaulĩ kamwe kana temperature ila syĩ Yatta sya maandamano nĩsiũngame na iithela ĩmwe vatonyeka. Number two, maandamano ala maneekawa nĩtwĩsĩ realize kana kĩla kĩendee yu nĩ ũng'ei, ti maandamano ma kawaida. Na andũ ala meũsuffer nĩ andũ matanakosea mũndũ, nũndũ mũndũ e ndukanĩ yake, na yũka ĩwavingwe, rights syake nĩsya encroachiwa. Wĩ ndukanĩ ũyĩlasimĩthw'a ume ũlike maandamanonĩ, wĩ na mũvango wa maandamano, kũ nĩ kũlikĩla rights sya mũndũ. Kwoou tũmbene tĩ ithyonthe, twasya for now, twambe ũũngamya maandamano kĩsionĩ kitũ. Eka ke maandamano au kũngĩ, lakini vaa kwitũ, teew'ana ithyonthe kana tambe kũũngamya kĩndũ kyu. O ĩngĩ meweta viasala ta iminĩte na ũkũnĩka mũno kumana na maandamano aya, na ve na vata wa kũthũkũma kwa vamwe nĩ kana kũtũngĩĩa mũuo. Tumeitana mkutano pamoja na mandugu zangu wanasiasa pamoja na timu ya security ya Yatta. Sababu ya hii mkutano ilikuwa kuweza kujadiliana a way forward in terms of vile tutaendelea kuwahudumia kwa pamoja tukiwa bila kuseparate, bila matengano, ili tuweze kupeana huduma kwa wananchi kama timu kwa pamoja. Na tunaamini ya kwamba security haiwezi fanywa na mtu mmoja wala na timu zikiwa zimegawanyika, bali security ni kwa kushikana mkono na watu wote, all the stakeholders. Kutoka hapa pia tutaweza kuwa tuna meet stakeholders kuweza kukubaliana maneno ya security. Tunaamini ya kwamba sasa we are moving as a better team. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ve na vata wa silikalĩ nene na ila sya kaunti kũendeea ũkwatĩanĩa na aĩmi isionĩ sya ndũanĩ ila ĩmbetanĩ ya Ũkamba nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmakwataa masomo ala maĩlĩte ma maũndũ ma ũĩmi. Wĩtano nĩ kuma kwĩ aĩmi ĩla ĩmbetanĩ ya Ũkamba ala maneena ĩtina wa ũkwata maũmanyĩsyo ma maũndũ ma ũĩmi wa nzũũ kuma kwĩ maovisaa ma kĩsese kya kwĩka ũkunĩkĩli wa mĩmea na indo, Kenya Agricultural Research and Livestock Organization, kyathĩnĩ kĩla kyatwaĩiw'e Ndeinĩ wa Mũnyũ, Ũkamba wa Mwala. Daniel Mwongele na maũvoo. Aĩmi aa maineena ĩtina wa ũkwata masomo kuma mũveanĩ ũũ wa ũkunĩkĩli wa maũndũ ma indo na mĩmea wa KALRO, nĩmaelesya kana nĩmaĩlĩte ĩtha maikwata maũvundĩsyo ta aya kuma silikalĩnĩ ya kaunti, mayenda vethĩwe na ngwatanĩo na mĩvango yaĩlĩte ya ũmavikĩa aĩmi aa isionĩ sya ndũanĩ, nũndũ aingĩ maendee na ũtwaĩĩsya nĩma ĩno na mũno mũno ya nzũũ mate na ũtũĩka ũla waĩlĩte, ũndũ ũla ũendee na ũlikĩĩla mũno maũsyao moo. Ndiũkũlasya kana no tũmanthĩwe mbeũ ĩsu tũkanewa ithyĩ aĩmi ma kũka Tangi, nũndũ nĩkwĩka nesa, na tũimanthĩwa soko. Ũkethĩa twaĩma nzũũ sitũ twĩtwaa vandũ vamwe, tũkathi tũkamanthĩwa soko, tũkatewa, tũkakwata mbesa. Kwa oyu nĩtũũkũlya nongi kana nĩtĩmanthĩwa soko yayo, ũkethĩa nĩtĩũta twĩ vamwe, tĩkakwatana ta aĩmi, tĩkata, ũkethĩa nĩtata, tĩketethya na ala maĩmĩte, na ala matanaĩma, ndimathuthya namo mose mbeũ ĩno mavande, nũndũ yĩna ũeti wa mĩtũkĩ na yĩna biashara yĩ mĩtũkĩ, yĩ vakuvĩ. Ĩĩ, tĩkũlya silikalĩ ya Masakũ ĩnaĩkye mbeũ ĩno kwa wingĩ kũla tĩ aĩmi. Wĩthĩe tĩiũthĩnw'a nĩyo, ona tĩiũmĩtambĩĩa vaasa, nĩmatũetea vakuvĩ tĩtonye kũtetheanĩsya thĩna ũla wĩ vaa Masakũ wa lĩu. Ĩĩ, na maitũmanthĩa soko wĩthĩe nĩ taĩma, tĩna vandũ tĩũtwaa tĩkatee, na nĩkwoneka kwa wingĩ, nĩkũthi kwa wingĩ. Aingĩ nĩmakũlya silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa ũĩmi ĩmanthe ũndũ ĩkũtetheesya aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya nĩma ĩno ya nzũũ kũkwata soko, ĩiweta kana ona kũtw'ĩka mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩsĩkĩe mũno na nĩma ĩno ya nzũũ, no andũ anini matethekaa kuma maũsyaonĩ aa ma nzũũ, nũndũ angangany'a methĩĩtwe mailikĩĩla na kũka kũthooa maũsyao asu kwa thooa mũnini. Nĩasya nthĩnĩ wa nĩma ya nzũũ na collectively nĩma yonthe, nĩasya ũndũ demand hasa ta ya nzũũ nĩ nene in the world, na nĩkũlya stakeholders syonthe itongoew'e nĩ government ikatethya aĩmi ala tĩkwĩka on value addition and also reaching more market, nĩ kana ũkethĩe nĩtũtonya kũ export nzũũ, nũndũ ĩtĩsĩ kana ĩvinda ya ũketha nzũũ nĩkũetawa andũ aingĩ nĩmokaa mayenda kũa nzũũ ma export, lakini ĩ soko ĩyaĩa vaa katĩkatĩ. So nĩtĩkũlya wĩthĩe ve na farmer linkage na direct buyers ma nzũũ, na o mĩmea ĩla ĩngĩ tĩkũĩma kũũ, nĩ kana mũĩmi akavikĩe na ũkwata thooa mũseo, nũndũ ũũ nĩ mũmea ũmwe ũtafeili mbua ona ĩninĩvĩte, asa ũũ tĩ wĩtawa mĩtũkĩ. Aa nĩ ataalamu kuma ngwatanĩonĩ ĩno ya KALRO, ala mavundĩsye aĩmi mbee wa 400 kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba ĩũlũ wa ũĩmi ũũ wa nzũũ, ĩsese ĩla yatwaĩiwe vaa Ndeinĩ wa Mũnyũ, Ũkamba wa Mwala. Na nĩndonya ũkũlya kĩthitonĩ kĩu kya kũmina nzaa Ũkambanĩ, ngavana sitũ sya Ũkamba, nzũũ ĩno nĩtũvandĩte Makueni ĩkeka nesa, nzũũ ĩno nĩtũvandĩte Kitui ĩkeka nesa, na nzũũ ĩno nĩvandĩtwe vaa Machakos, na nĩtwonete ũndũ yĩkĩte. Kwoou nĩndonya ũkũlya governors na andũ ala monthe stakeholders ila syonthe syĩ kwa agriculture makwatĩlĩĩle nzũũ ĩno nĩ kana tũtethye andũ maitũ mume nzaanĩ, mume yũanĩ, tweke kwĩkala twĩ andũ ĩla ĩvinda yonthe yonengwe mwolyo na kũtethw'a. Nũndũ wa nzũũ ĩno, kĩla mũĩmi e nayo nũtonya kũta ĩ mbĩũ, akata, akakwata mbesa. Yaũma nũtonya ũta na ĩkethĩa nũkũmĩtũmĩa, ĩna motũmĩi maingĩ kwanzĩa na ũndũ tweew'a. Vatonyeka ithyonthe mashirika ala monthe ma kũdeal na agriculture Ũkambanĩ, tũkwatĩanĩe. Na ni mmea ambao kwa hii sehemu kame ya Ukambani ina manufaa mengi sana. Na hata mkiangalia vile hali ilianza kama mwezi wa 4 ikiisha, kulikuwa na mvua mingi sana. Na hii mmea mtashuhudia, hata nyinyi ni watu walishuhudia, mvua ilikuwa mingi. Lakini mnaona ilistahimili hiyo hali na sasa mavuno iko. Kwa hivyo sio kama ile mimea ingine mnaonanga kukinyesha sana, inakuja inaathiriwa na hiyo mvua mingi na mkulima anakosa mavuno. Hii iliweza na ikastahimili. Kwa hivyo ni mmea ambao tungeambia wakulima wengi waichukue. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Mwala kauntinĩ ya Masaku. Mbunge ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla kamitinĩ ya maũndũ ma ũĩmi nĩwetie kana nĩkũkita kwongelangwa kwa kĩnandũ kya maũndũ ma mawonany'o ma ũĩmi kauntinĩ ĩsu na kũkwata kw'oko ũthũkũmi wa ngavana wa Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe, kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi kauntinĩ ya Kitui kĩeleelonĩ kya kwaĩlya na kũkĩlya ũĩmi kauntinĩ o ĩsu. Ũu umbũlilwe nĩ mũnini wa mwene kĩvĩla kamitinĩ ya mbunge ya Kitui, MCA wa ward ya Nzambani, Joseph Musyoka, kavindanĩ kala matambũkie kĩwanzanĩ kya mawonany'o ma ũĩmi kya Ĩthookwe, Kitui kya Katĩ. Na ta committee ya agriculture, maũndũ ala monthe twĩthĩtwe tũkyona kuma ĩla His Excellency Doctor Julius Makau Malombe walikile kĩvĩlanĩ, show ĩĩ yitũ ĩneeĩkuĩte kwa ĩvinda yasa, lakini mwaka mũthelu tũnaĩkie na twanengane milioni vakuvĩ 50 sya kwambĩĩsya na kwĩka structures na kwĩka mĩtalatala ĩla yonthe yaĩle kwĩkwa kenda wa kũthaũkya show nĩnekiwe. Mwaka ũũ vile vile tũnenganĩte mbesa ya kwendeesya show yitũ, na kwoou twasya nĩtũkwĩthĩa tũkũkitĩa o na kwongelwa kwa budget ya show ĩno ya Kitui, nũndũ andũ aitũ aingĩ ala mate na viasala, ala mate na kĩsomo, madipendeaa ũĩmi. Na kwoou ve na vata wa kwendeea kũnengane mbesa nũndũ wa agricultural show, tĩkwate His Excellency Doctor Julius Makau Malombe kw'oko kwĩsĩla vala ve Ministry ya Agriculture ĩtongoesw'e nĩ Waziri Mbaya na Gladys. Mwaka ũũ kyathĩ kĩkw'o, na nĩ taliki 25, 26, 27, mwei ũũ wa mũonza, vaa Ithookwe Showground Kitui, na entry, mbesa ila sya mũndũ mũima kwĩva ngeti nĩ silingi 200. Syana sya sukulu silingi 50. Nĩtũkũlya asyai kaĩthe nĩmevia syana syoo syũke kwona show, masome ũĩmi. Nũndũ tũkwenda syana nini sisome ũĩmi kuma syĩ nini, nũndũ ũĩmi nĩw'o twasyaa uti wa mgongo, yaani ũĩmi nĩw'o ĩvĩndĩ ya mũongo ya katĩkatĩ. Twasya ithyĩ ta eshimiwa na ta mbunge, committee ya agriculture, twĩthuthye nĩ nthĩ ala matũsakũie na matwete vaa mbungenĩ, o na vamwe na ala manominĩtiwe nũndũ witũ ala twasakũiwe, twasye kana kũka show ya Kitui kwĩthĩa nĩ kĩndũ kya kũvingũa metho aĩmi maitũ, ũĩmi wa kĩsasa, tweke kwĩkala tweteelete ũĩmi wa kweteela o mbua, ĩvinda ĩla mbua yaua nĩw'o tũkaĩma. Mũsyaĩĩsya mwendwa, eka nose woni wa Sammy Kema, aĩte ona atavya Kasalu atwae mũswada wa kũvetanga nominated MPs, senators na ma MCA, woni wa mwene na Gen Z. Na ũngĩ aĩtye kana, eĩtwa Peter Makenga aĩtye kana ayumbe nĩmaĩlĩtwe kũolwa mĩsaala, ĩndĩ kĩĩ kya kũlea kũtethya umya harambee nĩ kĩvathũkany'o atongoi na ala mananyuviwe. Na ĩndĩ nĩ mawoni ma asyaĩĩsya ma Mũtongoi TV. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana kũwithdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Nĩtwasyokethya ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa. Aĩmi kuma Kĩtũndũ ya ĩtheo na atongoi nĩmendekethya lato wa maianĩ wambatangw'e kĩeleelonĩ kya kwongela ũkwati. Meteta kana ũkwati wa sekta ya maianĩ kana ũkekũna maleli ethĩwa lato wamo ũkongeleka na masoko angĩ mayambĩĩw'a. Matongoew'e nĩ Gabriel Kagombe, ũla ũnasakuiwe ta mũũngamĩi wa kĩthii kya maianĩ kya Ndarugu, kũthũkũma ĩngĩ kwa ĩvinda ya myaka ĩngĩ ĩtatũ. Aĩmi aa nĩmaelesya kana maianĩ kuma vaa Kenya no methĩwe namba itatũ kwa ũseo nthĩ yonthe, maisindanĩthya na maianĩ kuma China na Sri Lanka. That level where we also create our brand of Kenyan tea in the world, so that we compete with Sri Lanka and other tea producers like China and India at the same level. And that will call for seriousness and will call for people who understand what tea and marketing tea is about. So, ya kwamba kama nchi na kama industry ya majani chai, watu ambao wamerudishwa, kwa sababu kuna watu walitaka kuleta fitina, siasa, ati, "Oh, sijui watu walichaguliwa namna gani, watu wanafanyiwa namna gani." Ukiangalia, wananchi wameongea na wameongea kwa sauti moja. Wamesema wale watu ambao walikuwa wakiongoza kwa miaka mitatu iliyopita warudi wao hao. Na ndio hawa wakulima. Wakulima wako hapa na wamesema hawa watu hawana shida yoyote, wamekuwa wakiwatumikia wakulima vizuri, waendelee kwa jinsi hiyo. Na mimi nasema sisi tumetoa wito kwa watu wote ambao wanahusika hapa na serikali yetu ya kwamba juhudi ambazo tutakazozichukua sasa kwenda mbele, watushike mkono, watuunge mkono, wahakikishe ya kwamba hawa wakulima hawa, kazi ya mikono yao inawafaidi. Isiwe kwamba kuna mtu anaenda anachuna majani chai, anapeleka kwa factory, inaenda Mombasa, alafu mtu ambaye anafaidika kwa hiyo kazi anakuwa ni mtu ambaye ni bwanyenye, anaishi kwa manyumba makubwa, na kazi yake ni kuchukua microphone na kukaa hapa akitusi hawa watu, na hana heshima nao, na anawakosea heshima. Sasa sisi tunasema hiyo wakati imefika mwisho. Timu ambayo tunaendelea kwenda mbele, naweza watarajia kwamba tutafanya kazi kwa nguvu na kwa kujaribu kwa kutumia manufaa, maarifa ambayo tumepata tukielekea mbele. Tunaangazia kwanza kupatia wakulima wetu heshima, na kisha tumepanua masoko zetu, tutafute pesa tukienda mbele. Tumefanya hiyo miaka 3 ambayo tumekuwa kwa ofisi. Nataka kuambia wakulima wetu, tukielekea mbele, tutapata pesa mingi ya kuwalipia, kuhakikisha pesa imefika kwa mfuko ya mkulima. Ta nzĩa ĩmwe ya kũtw'ĩkĩthya taoni wa Thika kĩwanza kyaĩlu kya ũtandĩthya, kaunti ya Kiambu nĩyĩthĩiwe na ũneenany'a wa vakuvĩ na ene ianda kĩvathũkany'o. Ngavana Kĩmani Wamatangi nũtongoesye ũmbano ũũ mũkaawanĩ ũmwe wa Thika, vala wonanisye kĩthito kya kaunti ĩĩ kũmyalũla ĩtw'ĩke vandũ va ũtandĩthya. Angĩ ala mavikie ũmbanonĩ ũũ nĩ vamwe na aũngamĩi atatũ ma ward kuma kĩsionĩ kĩu, ala nĩ Kennedy Mwangi, John Njiru, Peter Mburu na Jackson Kung'u. And the county government department to manage delivery of basic services. And this, we all know that the needs for the urban areas and the needs for the A very big percentage of the business owners of this town of Thika happen to reside across the river Chania, and therefore they reside in Murang'a County. So on several occasions, they have asked me a question and I've not been able to answer them. So they've been asking me, in what way or how can we make this idea or Thika Smart City be beneficiary to them? In what ways can they benefit? It's ratified by Senate, then it goes to the president where he signs the charter. So God willing, at the pace which we are moving with this very able technical team, we may have a city. In fact, by next year, by mid of next year, God willing. Makofi sana kwa governor, makofi. Nĩ saa 4 sya wĩoo, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda. Yu twenda tũkwelekelye ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa kameme kaitũ ka Mũtongoi FM, vala tũkwĩthĩwa na mbandi ya Lipua Lipua Juniors, ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa na kĩvĩndĩ kya Kwambata Kwambata.